Hello, what's up, mga kakupal? It's me, JP. Buligan ko ngay-an akon patod paghimo han iya project. Iba daw kay pan-high school na gud ini nga project. Tara, himuon na naton. An akon ngay-an himuon, school miniature. Medyo makuri niya kay campus gud talaga it akon himuon. An mga materials nga gingagamit ko, karton, popsicle sticks, illustration board, ngan colored paper. Ngan gumamit ngay-an gihap ako hin gunting, glue, ngan stick glue. Bago ngay-an ako nagtikang paghimo, pinag-isipan ko anay kon ano it ak uunahon. Syempre, gin-una ko anay paghimo an ma-represent nga land. Naggunting ngay-an ako han mga karton para han school building. Ngan ginsunod ko an paghimo han stage. Kailangan mo talaga anay pag-isipan bago ka maghimo, kay para iwas sayop. Amo na ngay-an ini an school miniature na ginhimo ko. Saint Joseph Academy Incorporated ngay-an it ak ginbutang ngada, kay didto naeskwela it akon patod. Entrance pala, astig na. Eme. Diri gud la harumamay hini paghimo, kay danay magkakapinaso-paso ka, kay may-ada nimo gingagamit nga stick glue. Ngan dapat maghinay-hinay ka ha paggunting han kada colored paper na imo gingagamit. Salamat ngay-an akon tita nga tumapod hini nga pagpahimo ha akon. Medyo kinurian ngay-an ako hini paghimo, kay umabot almost 2 days bago ini hiya nabuo. Pero worth it naman kon makita mo it imo hinimo nga maupay. Kumbaga, nakaka-fulfillment hiya ha pakiramdam. Kon sugad la ako hini dati ka-creative hadton grade 1, mga 100 gud pirmi it akon grado ha art. Amo ngay-an ini akon patod nga nagpahimo hini nga project. Dapat toy graduhan ka hini ma-100, ha. Bangin gusto niyo pagpahimo, ako na la ako pagpahimo, pero dapat may bayad. Huy, nag-business. Yun lang, mga kakupal.